En un mundo donde las montañas eran gigantes dormidos, el hielo comenzó a moverse. ¿Por qué te mueves?, preguntó la roca. Porque debo esculpir el camino, respondió el hielo. Con cada paso, el hielo tallaba valles profundos, transformando el paisaje. ¿No temes romperte?, insistió la roca. No, dijo el hielo, porque cada grieta me hace más fuerte. Así, el hielo avanzó, dejando a su paso un valle majestuoso. El cambio es inevitable, susurró el viento, pero es el movimiento lo que crea la belleza. Wansi, el mundo aprendió que avanzar es crear.